Shalom, mejuah-juah, selamat pagi kekelengen Tuhan. Pastina tetap mesikel ateta erlajar kerna Kata Dibata. Ope sidahiken dahinta, kita rindu untuk diisi firman Tuhan yang memperlengkapi hidup kita. Maka tetap kita ngataken bujur man Tuhan, banci ka kita iberekenNa daging si mbugis, lako banci muji mpermuliaken gelar Tuhan. Mari, kekelengen Tuhan, ope kita ndekehken Kata Dibata, rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta nomor 354. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si madek kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Ope sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. KataNdu, o Tuhan, kata si mereken kabar baik. KataNdu enda mereken keselamaten man kami. KataNdu si badia, e kap jadi tambar i bas kami ndalani kegeluhen kami. Tetap mesikel ate kami erlajar kerna KataNdu, gelah banci kami ertumbuh, erbuah i bas Kam. AjariNdu kami, gelah eteh kami kai nge sura-suraNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas sabda paginta, ibuat i bas Kitab Lukas, bindu 16, ayat 10, iogeken kami man banta kerina. Ise pe si tutus i bas si kitik, tentu tutus pe ia i bas si mbelin. Ise si la bujur i bas si kitik, tentu pe la ia bujur i bas si mbelin. Kekelengen Tuhan, tema si seh man banta e me kap tetap setia. Seringkali ya, kita berpikir bahwa ada hal besar yang harus kita capai, ketika ada hal besar yang harus kita raih, itu adalah hal yang paling penting. Itu adalah hal yang paling diprioritaskan, diutamakan. Peluang besar, pencapaian besar, tanggung jawab yang besar. Tapi Tuhan melihat sesuatu yang berbeda, kekelengen Tuhan. Dia memperlihatkan kesetiaan itu ada di dalam hal yang kecil dulu. Bagaimana mungkin kita mau setia dengan hal yang besar, sedangkan hal yang kecil pun kita tidak setia? Jadi, i bas si enda hal kecil bisa berupa bagi sikap si jujur, karakterta, banci ikataken yang konsisten. Hal kecil bisa berupa sikap jujur saat tidak ada yang melihat mungkin. Tetap melakukan yang benar walaupun tidak dihargai. Itu hal yang kecil. Menyelesaikan tugas sederhana dengan penuh tanggung jawab. Dari situlah, i bas si endalah karakterta itempah ras ibentuk. E maka kesetiaan dalam hal kecil adalah e kap latihan kinitekenta, latihan iman. I bas kita ngelakoken enda kerina alu sungguh-sungguh, kita sedang mempersiapkan diri untuk hal yang lebih besar yang Tuhan percayakan di masa depan. Percayalah kita, kekelengen Tuhan, bahwa Tuhan tidak mencari orang yang sempurna, tapi Tuhan mencari orang yang setia. Setia dalam hal kecil. E maka, wari enda, Ula pernah kita ngeremehken hal-hal si kitik. Siakap me kari e. Oh, kalak napu-napu jalan nah bage. Ntah kita pe kisat bersihkan rumahta bage. Hal kecil nge enda mah. Tapi bagaimana kita setia dalam hal kecil? Ah, udah kita bersihkan saja. Ada nanti orang buang sampah rumah kita, sudah, kita akhirnya la kita menggelut, ya. Enggo. Entah ka. Jadi, setia dalam hal kecil yang ada di hadapan kita. Lakukan itu semua dengan senang hati. Amin gia latih nge kita agi. Ih, anak enda, engkailah makana ia pe la beluh ninta ka. Tapi bagaimana kita berproses dalam hidup kita? Setia dulu kita ke hal yang paling kecil, maka Tuhan akan memberikan hal yang besar. Makana nina, "Ise si la bujur i bas si kitik, tentu pe la ia bujur i bas si mbelin." Jangan pernah ngeremehkan hal-hal yang kecil dalam hidup kita. Dari kecil makanya ke besar. Kitik nari nge makana kita ndatken terbelinen asangken si enda. Oke. Jadi i bas si enda, nande bapa senina ras turang, marilah lakukan semuanya dengan hati yang tulus. Adi Kolose 3 ayat 23, "Apapun yang kamu perbuatlah, perbuatlah untuk Tuhan," nina. Mau itu di saat perkara kecil ada, di saat perkara besar, lakukan kerina untuk Tuhan. Maka tetap setia, karena Tuhanta leben ia setia nandangi kita kerina anak-anakna. Rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 290. Labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampakndu mbelin tergejap bas ngasupku. Mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. Igejapken kami kuasa Tuhan tetap nemani engkawali kami, ngatanken kami jadi anak-anakNdu, jadi sikerajangenNdu. AjariNdu kami, Tuhan, demi pusu kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kami pe tetap setia i bas perkara-perkara si kitik. Sebab Tuhan janjiken si terbelinen asangken si enda adi kami tetap setia. Janah tek kami, i bas kerina si nihadapi kami enda, erbahanca kami gelah tahan uji. Teridah kemurnian kiniteken kami bagi emas si itempah, teridah kemurninna. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto. Amin. Mari, semangat kita ndalani kegeluhenta, nande bapa senina ras turang. Tetaplah kita setia i bas hal-hal yang sederhana, hal-hal yang kecil. Karena Tuhan senang dengan orang yang setia. Tetap semangat, Tuhan si masu-masu kita kerinana.